bwe jen bōke im kōjebōnbōn kake im mour kake āinwōt jet eṃṃaan ro. Eḷapḷọk jān eṃṃaan, baba ak jemān juon family. Im jej kaṃṃoolol Anij. Kwōlo men in ej juon kūr, ejjab juon talent, ejjab juon men in letok, ak ej juon kūr. Im kūr ñan juon baba, elukkuun in aorōk. Im elōñ rej eṃṃaan, ak elōñ eṃṃaan ejjeḷọk nejier. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe elōñ Anij ej kūr bwe ren baba, elōñ Anij ej kūr er bwe en ejjeḷọk nejier. Ilo aolepen men kein Anij ej aiboojoj. Kōnke eo ej tōllọkin. Ewōr jete ej tōmak en ba amen? Ekwe kōjeañ bar kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok ilo jọteen in rainin. Ekwe, eḷap aō ṃōṇōṇō ilo rainin bwe imaroñ in bar jutak iṃaan mejemi wōj, ejjab kōn ña, ejjab kōn jabdewōt men, kōn ña, kōn jouj an Anij imaroñ in jutak iṃaan mejemi. Im bar pojak bwe in kōnono ñan koṃ kōn naan in an Irooj ekar likūt ilo būruō bwe ña in maroñ in share ñan koṃeañ ilo rainin. Eḷaptata eṃṃaan rein. Ewōr jete eṃṃaan ilowaan ṃwiin emaroñ in ba amen? Ijeḷā ke elōñ eṃṃaan ro rej pojak bwe ren bar baba im kaṃṃoolol Anij. Elōñ likao rein rej rūttoḷọk wōt bwe ren bar erom baba tokālik. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe koṃ aolep im pād ijin. Bōlen ej elōñ wōt kain ṇe rej ruṃwittok wōt ak kaṃṃoolol bwe koṃeañ pād ijin. Ak bar kaṃṃoolol bwe ḷōḷḷap ṇe jemedeañ me ej rūttotata iadeañ epād ijin. Im jej kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kōnono kōn juon naan rainin ñan eṃṃaan rein eo me ij tōmak ke enaaj jipañ kōjeañ āinwōt jet eṃṃaan ro me Anij ear kūr kōj bwe jen jemān juon family. Amen. Anij ekar kūr eok. Ear kūr eok bwe kwōn juon jemān juon family. Ekar jab kūr eok wōt ñan jerbal in, ak ekar kūr eok bwe kwōn barāinwōt juon jemān family. Unin ad erom jemān juon family, kōjeañ ej bōk ṃōṇakjān in, ejjab jān juon jikin. Kwōnaaj ḷak etal ñan Ṃuriak ṇe kwō bar loe. Karōk in kab wāween in ejjab itok jān ṃanit ko adeañ barāinwōt. Ejjab itok jān kōṇaan an juon armej ak juon jukjuk in pād ak juon doulul. Kwōlo jemān juon family ej itok jān Anij, ekar ijjino ippān. Ṃweo ṃōṇakjān in me kōjeañ ej bōke im eddoik juon family kake ej itok jān Jemed ilañ. Im eñin Jemed eo jej bōk ṃōṇakjān jemān juon family. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe rainin imaroñ in kōnono ñan koṃeañ bar juon alen. Eṃṃaan ro jeiū im jatū, nejū ilo Irooj, kab rein ṃōttadeañ me rej kobatok ilo ālikin raelep in rainin. Eḷaptata future likao rein me rej pojak bwe ren erom baba ilju im jekḷaj. Jet iameañ likao ro rej wonder eḷmān baba ilo juon family. Ekanooj in pen. Ejjab pidodo mour in juon baba. Mour an juon baba ejjab pidodo. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ekar ba ke enaaj likūt kōj, eban likūt kōj bwe jen make iad. Ej bar include babaiki juon family ak eddoiki juon family. Im ij kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Naan eo an rainin, āinwōt ke ededeḷọk adeañ jar ippān doon im kōpeḷḷọk iien in ilo adeañ pojak in naaj roñjake naan eo an Irooj. Iọkwe bwe en kar wōr juon screen eo eṃṃan bwe en eṃṃan aō bar share ñan koṃeañ. Ikar plan bwe ña in likūt ilo Zoom ṇe bwe en eṃṃan ami wōj lo karōk in katak in rainin ñan kōjeañ eṃṃaan ro. Ak kain ṇe me ej alwōj, ekwe ej jeraaṃṃan bwe enaaj lo ilo screen kaṇ aer, live in adeañ. Im ij kaṃṃoolol media rein bwe remaroñ in jipañ. Jimmy, eḷaptata, ṃooltata kōn aṃ wōnṃaanḷọk wōt im bōk jikin jipañ ilo iien in. Arjen, kwōmaroñ ke letok juon ainikien eṃṃan? Ikōṇaan kōnono ippān an ainikien in āinwōt Devid. Jabdewōt iien ej kōnono, ewōr jetōb ettoon ekōn ilọk. Ij jab ba bwe elōñ jetōb ettoon ippāmeañ, koṃeañ lukkuun eṃṃan. Ak jabdewōt iien kōjañjañ kein rej waḷọk ej bōktok Jetōb in Anij. Im bōktok juon melody eo eṃṃan ñan roñjake ainikien Anij ilo ad kōnono ilo rainin. Ikōṇaan kōnono kōn naan in, jemān eo ejeḷā Anij. Jemān eo ejeḷā Anij. Ewōr jete baba ej iọkwe Anij ilowaan ṃwiin emaroñ ke ba amen? Ewōr jete ej baba ej mour ñan Anij en ba amen? Ekwe message in ej ñan eok. Im bōlen kwōmaroñ ba, ekwe rikaki ña ij jañin Kūrjin im āinwōt naan ṇe ejjab ñan eō. Ej bar ñan eok. Ej bar ñan eok bwe en jipañ eok bwe ilju im jekḷaj ñe kwōnaaj erom juon baba, kwōn jab make iaaṃ, ak kwōn aikuji Anij ilo mour eo aṃ. Aolep baba ro ilo mour in rej aikuji jipañ jān Anij Jemāer ilañ. Ejjeḷọk baba emaroñ in kōṃṃane juon jerbal in baba eḷaññe Anij ejjab tōle. Jabdewōt iien juon baba ej make iaan im tōle make, aolep iien eban wōr kōjeraaṃṃan. Emaroñ wōr kōjeraaṃṃan ṃani men kein ak ewōr struggle ilo mour in jetōb. Ewōr struggle ilo financial, elōñ struggle ilo marriage, elōñ struggle ilo jabdewōt ko aṃ ñan ajri ro nejiṃ, unin ejako Anij. Im eñin men eo kōjeañ naaj kōnono kake rainin ñan eṃṃaan rein ij iọkwe er ilo eklejia in kab ro rej pojak bwe ren erom baba. Jemān eo ejeḷā Anij. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj? Kejekḷọk eo adeañ rainin ej kōn jemān eo ejeḷā Anij. Jemān eo ejeḷā Irooj. Jemān eo ewōr Anij ilo mour eo an. Ta oktak eo ikōtaan eṃṃaan eo ej jemān juon family im epād Anij ilo mour eo an? Jen lale elōñ men ko reṃṃan kōjeañ naaj bōke ilo katak in rainin. Ña ij tōmak im kōjatdikdik āinwōt an kar Irooj letok ñan eō ke elōñ eṃṃaan renaaj jeraaṃṃan ilo rainin im bōke im kaḷapḷọk joñan in me rej roñjake rainin ilo aer naaj jepḷaak jān ijin. Juon kūr āinwōt aō kar ba ilo kar ijjino in aō, ej juon kūr. Ejjab juon talent Anij ekar lewōj ñan eok. Āinwōt in, ḷe eo ej kōjañjañje etan aḷejen ewōr an talent. Ak kūr eo an ej jenolọk. Juon iien juon raan ij roñ ke enaaj wōr nejierro. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn family. Ewōr juon nejierro. Kōjeañ ilowaan ṃwiin eṃṃaan ro, Anij ekar kūr kōj bwe kōjro en babaiki juon family. Aṃ wōr nejiṃ kab wōr pāleeṃ im kwōj jemān juon kapijuknen, ej kūr jān Anij. Ejjab juon men eo kwaar kōṇaan, ak kūr jān Anij. Im Anij ej lewōj ñan eok im ekōṇaan bwe kwōn lōke e ilo aṃ eddoiki kapijuknen eo aṃ. Rainin kōjeañ ej honor e eṃṃaan rein rej iọkwe Anij ilo mour ko aer. Kōjeañ ar kōṃṃane celebration ko ad ilo wiik in ñan eṃṃaan ro jemed ilo kapijuknen ko ad. Ak Sunday in ej jenolọk. Kōjeañ ej itok āinwōt elōñ ro jemed ilo Jetōb. Im jej kaṃṃoolol kake er im proud kōn er kōn aer design ak letok juon pija eo me āinwōt pija in Jemed ilañ. Aolep baba ro rej jerbal ñan Irooj im rej iọkwe Irooj, rej pija in Anij Jemed ñan family eo an. Kadkadin mour eo an Anij ej aikuj bwe en waḷọk ilo mour an juon eṃṃaan eo ej iọkwe Anij. Kwōban ba kwōj iọkwe Anij im ejjeḷọk kadkadin Anij ilo mour ṇe aṃ. Aolep kadkad ko an Anij rej aikuj in waḷọk ilo mour ṇe aṃ. Im elōñ men ko kōjeañ naaj kōnono kaki im ikōṇaan ṃōkaj kiiō bwe kōjeañ en uñūri im kōnono kaki ilo iien in. Āinwōt aō ba kōjeañ ej pād ijin bwe kōjeañ en honor er. Ijellọkin bwe kōjeañ en honor er kōn men in leḷọk ko im ṃani ko kōjeañ ej kōṃṃane ālikin iien in. Ak eḷapḷọk jān ṃani kab silver im gold, kōjeañ ej honor er kōn jar ko adeañ. Amen. Kōjeañ naaj kōṃṃane ālikin iien. Juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij ej bōktok men wōn Anij ñan ilowaan kapijuknen eo an. Inaaj bar ba, eṃṃaan eo ak juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij ej bōktok men wōn Anij ñan ilowaan kapijuknen eo an. Kwōj ke roñjake eṃṃaan eo ej iọkwe Irooj? Men wōn Anij ej aikuj bwe en waḷọk ilowaan kapijuknen eo aṃ. Wōn eo eḷapḷọk eddo in ñan e jān kwe? Anij ekar likūt eok. Kwōj jab kōrā, kwōj eṃṃaan, jemān juon family. Kwōj represent e Anij Jemām ilañ. Im kwe eo kwōj aikuj in duplicate e āinwōt kadkadin juon jemān family ñan ajri ro nejiṃ im kōrā eo ippaṃ. Wōn eo ekar likūt men in? Anij. Kadkad eo an juon jemed ejjab waḷọk ilo mour in kanniōk wōt, ak ej bar itok ilo ruo ṃōṃanḷọk ko. Juon ilo jetōb kab juon ilo mour in kanniōk. Ewōr jete eṃṃaan ej errā en ba amen? Kwōj jab tōl wōt baaṃle eo aṃ ilo men ko an mour in. Ej aṃ responsibility bwe kwōn barāinwōt tōl family eo aṃ ilo men ko an jetōb, men ko an Anij. Ejjeḷọk bar juon eṃṃaan enaaj itok im kōṃṃane ilowaan kapijuknen eo aṃ jān kwe. Kwe eo kwōj aikuj in kōṃṃan nukun. Kwe eo kwōj aikuj in ānlọke Baibōḷ eo. Kwe eo kwōj aikuj sete juon joñak bwe kapijuknen eo aṃ en lo pijain Anij ilo kwe. Ñe eban waḷọk, ñe kwōnaaj juon armej eo ellulu, juon eṃṃaan eo eṃṃōḷkaro, juon eṃṃaan eo ejjeḷọk an ḷọk wōt ñan jidik kōḷmānḷọkjeṇ kōn Anij, family eo aṃ enaaj ṃōrā. Family eo aṃ enaaj kwōle ilo mour in jetōb. Epād aolep men ko ilo bōtōktōk im kanniōk, ak kwōj lack e juon men. Men eo ko an Anij ilo jetōb. Im bar juon alen, eṃṃaan ro rej iọkwe Anij, ak eṃṃaan eo ejeḷā Anij, ej an eddo bwe en bōktok men wōn Anij ñan ilowaan kapijuknen eo an. Ejjab men wōn laḷ in, men wōn Anij make. Amen. Anij ekar ukwōj kūtwōn mour. Ilo iien eo kwaar ḷotak ilo mour in, Anij ekar lewōj kūtwōn mour ñan eok. Ilo iien eo kwaar ḷotak ilo jetōb, Anij ekar barāinwōt ukwōj men wōn jetōb ñan eok. Im ej aṃ eddo bwe kwōn bōktok men wōn Anij ñan ilowaan kapijuknen eo aṃ. Amen. Amen, eṃṃaan ro. Amen, eṃṃaan ro. Ñe kwōnaaj lale Epesōs 3 jebta kab 15 eoon, ejjab eoon eo ad in ak eoon in introduction eo in. Ej kōnono kōn ad represent e Anij jemān aolep armej. Ej itok jān Anij men in. Im kōjeañ eo, kōjeañ ej kwaḷọk lukkuun kadkadin juon jemān family. Elōñ baba ro rej likjab im rejjab lukkuun meḷeḷe kōnke rej jañin jeḷā kōn ṃool eo. Ak kōjeañ eṃṃaan ro, kōjeañ jeḷā kōn ṃool eo. Pijain iọkwe eo an Anij ej waḷọk ilo juon jemān eo ejeḷā Anij. Pijain iọkwe an Anij. Kwaar jeḷā ke kwe kwōj frame ak juon pija eo ej frame e iọkwe eo an Anij ñan lowaan kapijuknen eo aṃ. Amen. Im eṃool men in. Kwōlo jabdewōt iien baba ro renaaj likjab ilowaan kapijuknen eo aer, enaaj likjab kapijuknen eo aer. Ewōr jete ej errā? Enañin majority in problem ko rej waḷọk ilowaan juon family ej kōnke elōñ baba ro rej likjab jān family ko aer. Ejjab jān kōrā ro aer. Jān baba ro aer. Im elukkuun en aorōk eṃṃaan ro bwe kūr in kōjeañ ej roñjake jān Anij jen lukkuun kōjparoke im mour kake im kanooj in lale bwe en ejjeḷọk juon en bōkḷọk kūr in jān mour kein ad. Amen. Anij eo ekar lōke eok. Ear lewōj men otemjej ñan eok bwe kwōn eddo āinwōt juon jemān family. Kōrā ippaṃ, ajri ro nejiṃ, men ko ṃweiōṃ, rej jān Anij. An Anij ñan eok. Im Anij ej lōke eok bwe kwōn lale kapijuknen eo aṃ. Ilo Epesōs 6 jebta kab 4 eoon ej ba naan kein, im koṃ ro jemeir, koṃwin jab poktake ro nejimi ñan illu, ak koṃwin kakaajriri er ilo kaje im katak ko an Irooj. Kwōj ke roñjake? Roñjake naan ej ba, im koṃ. Paul in ej kōnono, ej kōnono ñan eṃṃaan ro rej iọkwe Anij. Ewōr jete eṃṃaan ej iọkwe Anij ilo ilo? Āinwōt edik amieañ ba amen. Ewōr jete eṃṃaan ej iọkwe Anij ilo mour eo an, en ba amen. Lale naan ṇe, Epesōs 6 jebta kab 4 eoon ej ba, ak koṃ ro jemeir, koṃwin jab poktake ro nejimi ñan illu, ak koṃwin kakaajriri er ilo kaje im katak ko an Irooj. Amen. Ewōr men ko reṃṃan rej waḷọk jān in. Men eo kein kajuon kōjeañ ej loe. Eoon in ej ba, ak Paul ej ba, jen jab poktake būruon ro nejid. Ewōr juon eṃṃaan ilo kapijuknen ko amen, ilo aelōñ eo aṃ. Eṃṃaan in aolep iien ajri ro nejin rej itok ñan e ej kaamijak er, ṃan er, lọblej. Im ke ajri rein rekar rūttoḷọk, juon ḷọk juon rekar jino im bōk mour ko aer. Unin rejjab eñjake būruon juon jemān eo ej iọkwe er. Juon eo me ej kōpoktak baaṃle eo an. Kōpoktak būruon ro nejin. Ejjeḷọk aenōṃṃan. Ro nejin rej illu im rūttoḷọk, ibūroṃōj bwe rejako jān mour in. Kōnke ewōr Juon joñak ejjab eṃṃan, ekar waḷọk ilowaan kapijuknen eo. Im Anij ej kōnono ñan kajjojo eṃṃaan bwe ren kōṃṃane men kein, lale. Kakajririk er ilo kaje im katok ko an Irooj. Kaje. Kaje ej itok jān ia? Ej itok jān Anij. Amen. Baibōḷ ej ba Anij ej kaje eo ej iọkwe e. Im ñe kwōj iọkwe ajri eo nejiṃ, jabdewōt iien renaaj likjab, kwōnaaj jeḷā kaje er. Bwe ej itok jān Anij, āinwōt aō ba, kwe eo kwōj bōktok mejatoto ak men eo an Anij ñan ilowaan kapijuknen eo aṃ. Katakin er, discipline er, meḷeḷein naan in kaje, discipline. En wōr limit. Jab kaanemkwōj er, āinwōt aō kajin roñjake elōñ baaṃle, parent rej ba, ekwe jen ijetke ajri ro nejid. Ajri men rein, jen kōtḷọk wōt. Jab. Kwe eo kwōj set e example eo ñan family eo aṃ. Kwe eo kwōj kaje im kōṃṃan limitation ak kwōj kōṃṃan discipline ñan family eo aṃ. Juon eṃṃaan eo ejaje discipline e family eo an, family eo an enaaj rūttoḷọk im wūdiakeak. Elōñ men ko renaaj kōṃṃani rebwebwe ilo mour in. Kwōjeḷā etke? Ejjeḷọk discipline ilo kapijuknen. Ejjab discipline wōt, ak ej ba, katakin er ilo Irooj. Bar jeḷā ta in ej kōnono kake? Katakin er ilo naan ko an Anij. Katakin er ilo men ko an Anij. Elōñ, kaṃṃoolol Anij. Kwōlo ṃōn jar in kab adeañ iaiō ilo iien jar kein. Ejjab eñin wōt ijo kwōj aikuj bōktok ajri ro nejiṃ bwe ren katak naan in Anij ie. Kōṃṃane ilowaan kapijuknen eo aṃ eḷapḷọk. Inaaj bar ba, aolep eṃṃaan ro rej iọkwe Irooj reban kōtḷọk wōt bwe en jikin wōt jar, ak en ilowaan barāinwōt kapijuknen ko aer. Men ko an Anij ren emejaja ilowaan kapijuknen eo. Al ko rej jañ, video ko rej waḷọk ilo TV ko, ren men ko an Anij. Amen. Katakin er iaḷ ko an Anij. Katakin er ta ko Anij ej ba im ta ko Anij ekōṇaan. Bwe kōnke renaaj jeraaṃṃan ilju im jetḷọk. Eṃṃaan ro, elukkuun ḷap eddo in ñan kōjeañ. Kōjeañ ejjab ineek juon jerbal eo epidodo. Eḷaññe Anij ej carry-ki eddo ko an universe, ekōjkan eddo ej likūt ioon erro? Jej eddoik baaṃle ko ad, jej eddoik ajri ro nejid, kōrā ippād, jukjuk in pād eo ad. Eḷap adeañ aorōk. Im eddo eo Anij eṃōj an letok ñan kōj, ak kūr eo eṃōj an Anij letok ñan kōj, eḷap an ḷap. Kōn men in jen jab ajri in uwaake. Eṃṃaan ro rej iọkwe Anij im rejeḷā Anij, reban ajri in uwaake jerbal in baba eo aer. Kūr in baba eo aer. Kūr eo bwe ren lale kapijuknen eo aer. Būruon Anij Jemed ej aikuj men eo ṃoktata bwe juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij en make ṃoktata kile ippān make. Ekwe baba ro, eḷapḷọk jān kwe keememej bwe Anij ej jeṃaṃ. Amen. Eḷaññe kwōban jeḷā ke ewōr juon jeṃaṃ ej iọkwe eok, ekōjkan aṃ iọkwe ajri ro nejiṃ? Ekōjkan aṃ iọkwe kōrā ippaṃ eḷaññe kwōjjab jeḷā ke Anij ej iọkwe eok? Ekōjkan aṃ jeḷā kake eo an Anij, aṃ maroñ in kake ñan ajri ro nejiṃ, eḷaññe kwōjjab jeḷā kōn kake ko an Anij ñan eok? Ekōjkan aṃ maroñ in kwaḷọk kajoor an Anij ñan ajri ro nejiṃ eḷaññe kwōjjab make jeḷā kōn kajoor an Anij? Anij ej aikuj bwe en jeṃaṃ eo eḷaptata. Kwaikuj ṃoktata meḷeḷe kōn Anij ke ej jeṃaṃ, ej keakōn eok, ej iọkwe eok, im e eo ekar kūr eok bwe kwōn represent e. Amen. Juon men eṃṃan ij lo rainin bwe aolep baba ro rej kate er bwe ren jab kōtḷọk bwe lowaan kapijuknen ko aer ren likjab jān Anij. Jab likjab jān Anij. Jab likjab jān Anij. Ñe kwōj juon eṃṃaan eo ej Kūrjin ñan Irooj im ej iọkwe Irooj, katakin baaṃle eo aṃ men ko an Anij. Jab kōtḷọk bwe rikaki rein wōt ren eddo kōn baaṃle eo aṃ. Kwe kwōj barāinwōt aikuj bwe kwōn katakin baaṃle eo aṃ ilo men ko an Anij. Ewōr jete ej errā en ba amen? Ewōr jete ej tōmak en ba amen? Ij kaṃṃoolol Anij bwe elōñ eṃṃaan ṃōtta ilo eklejia in. Im kōjeañ ej kōṃṃane, im kōṇaan eo ad in bwe jen kōṃṃane iien otemjej bwe jen jab likjab jān Irooj. Āinwōt juon jemān ej tūriaṃo kake ro nejin, āindein Jeova ej tūriaṃo kōn ro rej mijak e. Ñe kwōnaaj jepḷaak im lale ilo 103 Sam kab 13 eoon, ej kōnono kōn men in, ej ba, āinwōt juon jemān ej tūriaṃo kake ro nejin, āindein Jeova ej tūriaṃo kake ro rej mijak e. Eṃṃaan ro, kwōj ke mijak Anij? Anij ej tūriaṃo kōn eok. Ṃokta jān ad juon jemān juon family eo ejeḷā Anij, jab meḷọkḷọk bwe kwōj aikuj in jeḷā ke Anij ej Jemām ilañ. Ej juon Jemām eo eban fail eok. Ej juon Jemām eo eban etal jān eok. Baba ro aṃ ilo mour in remaroñ kar likjab jān eok. Im emaroñ kar wōr kinej ko rekar kōṃṃani ilo mour eo aṃ. Ak in ṃōk ba ñan eok, ewōr juon Jemām eo eṃṃanḷọk. Ej kea kōn eok, ej iọkwe eok. Eban wekar eok. Eban kajook eok. Enaaj atbọkwōj eok ñe kwōj jorrāān. Enaaj jibadlep eok ñe kwōj kōmjaaḷaḷ. Eñin kadkadin Anij eo jeped ilañ. Ekōjkan bwe jen erom juon jemān eo eṃṃan eḷaññe jej jab jeḷā kōn Anij in eṃṃan? Amen. Āinwōt aō ba, bwijin eṃṃaan ro rej kajjioñ, rej ilọk ñan therapy bwe ren kajjioñ pukot formula eo eṃṃan bwe ren lale juon family. Ro jeiū im jatū, kōtḷọk ṃōk in ba ñan eok, ejjeḷọk juon formula eṃṃan. Formula eo eṃṃantata ej Anij Jemed ilañ. Ñe kwōnaaj jeḷā kadkadin Anij Jemām ilañ, kwōnaaj maroñ in represent e juon jemān eo ejeḷā Anij. Juon jemān eo eṃṃan. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Hallelujah. Ewōr jet ej pād wōt ippa en ba amen. Mour eo an juon jemān eo ejeḷā Anij ej jibwetok jān Anij im ej waḷọk ilo mour an eṃṃaan eo. Eo ej kwaḷọk kadkadin juon jemān ejjab kōj. Kūr eo ad in bwe jen kwaḷọk e an kijenmej, an kake, an tūriaṃo eo ejāmin likjab. Juon jemān eo eṃṃan, men eo eṃṃan ippa in. Juon jemān eo eṃṃan ej point-iḷọk baaṃle eo an beyond e make ñan Anij Jemed ilañ. Eñin eṃṃaan eo jej kōnono kake rainin. Ejjab eṃṃaan eo me ekōṇaan bōk nōbar. Ekōṇaan point-iḷọk baaṃle eo an ñan Anij. Mour eo an, ṃakūtkūt ko an, naan ko an, baaṃle eo an ej lo Anij. Amen. Im baaṃle eo an eban ṃōkadkad im eban etal ñan bar juon jikin kōnke rej iọkwe. Rej lo juon men einjuon ilo mour eo an. Rej lo juon men eo me rejjab bar lo ilo juon jikin. Rekōṇaan wōt ajeḷtok ijirin jemeer. Bwe kōnke rej lo Anij ilo mour eo an. Elōñ eṃṃaan rekōṇaan tōl family ko aer bwe family ko aer ren lōke. Rekōṇaan wōt ña wōt, ña wōt, ña. Ña eo, ña eo, ña. Im ejjeḷọk pije in Anij ilo er. Ak kōjeañ eṃṃaan ro ilo Ilo Revival Marshallese Full Gospel Church, eo wāween eo kōjeañ kōṇaan? Jekōṇaan bwe ren rūttoḷọk im lo kōj ke, ak bwe ren lo Anij ilo kōj? Men eo eṃṃan in. Im ewōr ḷalem men ko ikōṇaan kōnono kake rainin ilo naan in adeañ ñan kōjeañ. Im naan kein ḷalem rej āinwōt kakōḷḷe. Kakōḷḷe ko ḷalem ña ij ba rej kaalikkar juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij. Koṃ pojak ke eṃṃaan ro? Āinwōt koṃ ṃōbbōḷā. Kōjeañ aikuj kadikḷọk ad ṃōbbōḷā ilo iien kein. Kwōlo jikin jar ke ejjab jikin ṃōbbōḷā. Ilo iọkwe ña ikōṇaan ba ñan kōjeañ, kwōmaroñ ṃōbbōḷā aolep jikin ak kwōnaaj jutak jeṃaan im kōtḷọk bwe in baj ṃōbbōḷā ijo, kwōlukkuun naaj būroṃōj. Im eñin unin adeañ, kwōlo aolep Jādede, koṃeañ jab eṃṃej ilo Jādede. Bwe koṃeañ itok ilo Sunday eṃṃan amieañ roñjake naan eo. En ejjeḷọk ṃōbbōḷā ilo iien kein. Amen. Āinwōt aō ba ilo iọkwe. Koṃeañ naaj illu ippa ilo iọkwe. Im errā men ko ḷalem. Juon, ej lead-i iṃweo iṃōn ilo tōmak. Ruo, etiljek an katakin kōn naan eo. Jilu, ej kōjeraaṃṃan im ej kapene. Kein keemān ej kake im ej kōjparoke. Im kein kaḷalem ej jar im ej etetal ilo men ko an Jetōb. Eñin eṃṃaan eo ej yokwe Anij. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Eo men eo ṃoktata. Kakōḷḷe eo ṃoktata an juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij. Ej tōl iṃweo iṃōn kōn tōmak. Aolep iien ikōn roñ naan in, āinwōt kwōj ḷap wōt aṃ kōttōmakmak. Ak eo kōṇaan eo an Anij. Ta ejjab bwe ḷap ad tōmak ke? Elōñ rej ba naan in, o kwōjjab kaḷap aṃ tōmak bwe rej ba kwō kōttōmakmak. Kōṇaan eo an Anij in bwe ḷap aṃ tōmak. Amen. Ta tokjān ñe ro jet rej ba ke kwō kōttōmakmak? Ejjeḷọk tokjān. Kwōn kaṃṃoolol bwe eḷap aṃ tōmake Anij. Amen. Joshua 24 im 15 eoon. Lale ṃōk Baibōḷ ṇe amieañ. Joshua 24 im 15 eoon. Ewōr jete ej pojak in riit en ba amen? Ewōr jete ej yokwe Irooj en ba amen? Ewōr jete ej pād wōt ippa en ba amen? Lale ṃōk eoon ṇe. Joshua Joshua 24 im 15. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen? Kōjeañ kabbokbok e Irooj kōn elōñ kabbokbok. Amen. Inaaj kōjerbal Baibōḷ eo ilo āpe bwe eṃṃan. Ilo ukok ṇe an ḷōḷḷap ro ej ba, im eḷaññe koṃij ḷōmṇak enana bwe koṃwin jerbal ñan Jeova, koṃwin kāālōt rainin wōn eo koṃ naaj jerbal ñan e. Eḷaññe anij an ro jiṃṃaami raar jerbal ñan er, Ireba jab weo, ak anij ro an ro ri-Amor ro koṃij jokwe ilo āneer. Ak kōn ña im ro nukū, kōm naaj jerbal ñan Jeova. Eñin būruon juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij. Ña im ro nukū, kōm naaj jerbal ñan Anij. Lale naan ṇe an. Lukkuun complete dedication. Ejjab ba naan kein ña im jimettan baaṃle eo aō, ak ej ba, ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan Anij. Amen, eṃṃaan ro? Etke kōj ejjab leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj? Ña im ro nukū, ak kōn ña im ro nukū, kōm naaj jerbal ñan Jeova. Eo ṃōttan ṇe, eo kakōḷḷe eo jinoin kōj ej ba, ej tōl iṃweo iṃōn kōn tōmak. Joshua ekar tōl iṃweo iṃōn kōn tōmak. Ear jab watōk ta eo ri-Israel ro renaaj kōṃṃane. Ear ba ñan er, koṃeañ make kāālōt ñan kōṇaan ñan ami. Ak kwōlo baaṃle aō, ejjeḷọk enaaj ukot ta eo ij ba. Kōmeañ naaj jerbal ñan Irooj. Koṃeañ kōṃṃan amieañ kāālōt, ewōr Anij. Ewōr anij an ri-Amor, ewōr anij ilo Reba jab weo, ak kwōlo baaṃle aō, kōm naaj jerbal ñan Anij. Eñin būruon eṃṃaan eo ejeḷā Anij. Ej kōṃṃan bwe tōmak eḷap ilo kapijuknen eo an. Ej kōṃṃan bwe naan in tōmak, jerbal in tōmak, ṃakūtkūt in tōmak, en pād ilo an kapijuknen eo an. Ejjeḷọk pere. Ejjeḷọk ḷoor eñjake. Etan an ri-pālle ba, aḷejen, ejjeḷọk go with the flow. Āinwōt ḷọkōjran. Eitok kōtōj iiō remootḷọk. Ak kwōlo eṃṃaan in Anij eban ṃakūtkūt. Ej stand firm ilo tōmak. Epen ekijñeñe ilo tōmak. Eñin Anij eo ekar ḷoore. Tōmak eo an Joshua eñin. Im en eñin kōṇaan eo ad bwe jen barāinwōt eṃṃaan in tōmak. Jen jeḷā dāpij kapijuknen ko ad bwe en wōr tōmak ilowaan. En eṃṃakijkij ilowaan kapijuknen eo ad. Ejjeḷọk kōnono in pere. Elōñ kapijuknen kwōnaaj ḷọk rūttok im lale conversation ko aer. Pere wōt, pere wōt, pere. O, jenaaj et rainin ejjeḷọk ṃōñā. Jen itōn kain iiō bwe en wōr ṃōñā. A lale ṃōk Joshua, ña im ro nukū, kōm naaj jerbal ñan Irooj. Eṃṃan testimony eo aṃ, etan aḷap e. Kwaar jab jeḷā ke schedule eo, ak kōrā eo ippaṃ eba ta, e too late. Ak kwaar kōjerbal tōmak. Ikar jab call ippān bwe erreañ ej special. Ak Anij ejeḷā būruon armej. Ejeḷā tōmak eo aer. Kwōlo tōmak ej jerbal jejeḷā ke ej bōktok būruon Anij. Im Anij ej ṃōṇōṇō ñe ijo ewōr tōmak ie, Anij ej eṃṃakūt. Kwōlo men eo koṃ iar kōṃṃane, kwaar kōṃṃane, Anij ear eṃṃakūt. Kōrā rein me jej bar roñjake testimony kein aer. Anij ekar eṃṃakūt. Jemān eo ejeḷā Anij ej sete etetal eo ilo mour in jetōb ñan iṃweo iṃōn. Eban bar kajjioñe juon wāween einjoorḷọk. Joshua ekar loe. Kwōlo, elōñ option ñan eok ilo mour in. Kwe āinwōt juon baba, elōñ option bwe kwōn ḷoore. Elōñ wāween laajrak ko ilo mour in rej kajjioñ in kōṃṃan bwe kwōn eṃṃan aṃ babaiki baaṃle eo aṃ. Kwōlo, Joshua ekar jab ḷoor bar juon option. Ejjeḷọk option B. Ewōr wōt juon wōt plan. Im plan eo in mour ñan Anij. Jerbal ñan Anij. Tōmak Anij. Tōmak ej itok jinoin ilo joñak ṃokta jān an erom juon naan. Eṃṃan naan in ippa. Roñjake. Tōmak ej itok jinoin ak ej waḷọk jinoin ilo joñak ṃokta jān an erom juon naan. Ṃokta jān aṃ roñ juon naan kōn tōmak, kwōj aikuj in juon eo ej sete example eo. Etetal ṃoktata. Kwōlo, ṃakūtkūt ko adeañ eṃṃaan ro ereḷḷaaj jān ta ko jej ba. Emaroñ eṃṃan ad kōnnaan ak kwōlo ñe jej jab sete example im kōṃṃan joñak, ejjeḷọk men enaaj waḷọk. Joshua ekar jab eṃṃaan in naan wōt. Ṃokta jān an kar kōnono ilo jebta in, aolepen tarlepin mour eo an jejeḷā ke ilo jebta in 24 ke ebōjwaḷā. Ak ṃokta jān an kar bōjwaḷā jejeḷā ke aolepen raan in mour ko an, Joshua ekar tōmak Anij. Ekar jab pere. Eṃṃaan ro, ejjeḷọk pere ilo jerbal in. Ñe kwō kōṇaan represent e Anij ilo an kapijuknen eo aṃ, lale kwaar juon eṃṃaan in pere. Jab pere, jab kōnono pere ñan lio ippaṃ, jab kōnono pere ñan ajri ro nejiṃ. Kōnke kwōnaaj katakin er pere Anij. Amen. En ejjeḷọk naan in iñak jān ta. Ta eo jenaaj kōṃṃane? Kwōlo naan rot eo en pād? Lōke Anij. Jen lōke Anij. Jen lōke Anij. Ewōr ennaan eddo, ewōr leta ej itok ñan eok ilo kapijuknen eo aṃ, kwōlo kwōj itōn kick out. Kwōn jab bar ba juon naan, jen lōke Anij. Eṃṃaan in tōmak. Ñe ekijkeñe an jutak juon jemān ejeḷā Anij, kapijuknen eo an enaaj loe juon pedped eo epen ñan jutak ioon. Kwōj ke roñjake eṃṃaan ro? Ñe ekijkeñe an jutak juon jemān eo ejeḷā Anij, ekijkeñe ak kapijuknen eo an enaaj loe juon pedped epen ñan jutak ioon. Juon foundation eo epen. Baaṃle eo aṃ eban bar etal ñan juon jikin, eban bar pukotḷọk ro nukwier, eban kappok jipañ ippān ro nukwier ak ilo bar juon jikin renaaj lōke eok. Kōnke kwōj lōke Anij. Renaaj tōmak eok. Kōnke kwōj tōmak Anij. Amen. Jabdewōt iien jej lean ñan ijoko jet bwe jipañ en itok jāne, ajri ro nejiṃ renaaj lōke, kwōj katakin baaṃle eo aṃ bwe ren lōke men ko ipeḷaakiṃ. Ak juon eṃṃaan eo ej yokwe Anij enaaj lōke Anij. Enaaj katakin baaṃle eo an lōke Anij. Ewōr jete ej errā en ba amen? Ewōr jete ej tōmak en ba amen? Juon iien, jab baj kōnono wōt ak juon iien kōmro kar bar pād. Bill eo amro kōn jarom elukkuun kar ḷap. Lin ekar jutak ijin im testimony. Ekar wōr bwijin ḷōmṇak. Ak men eo kōmro kar kakajoor doon kake, lōke Anij. Tōmak Anij. Jen jar. Ejjab tok jān iien eo, ṃokta jān raan in due eo. Ekar call out of nowhere. Juon call kōmro ar receive. Kwōlo ta eo rej ba? Paid in full. Bill eo amiro eṃōj an paid in full. Etke? Ewōr tōmak. Tōmak ej kōṃṃakūt Anij. Pere ejjab kōṃṃakūt Anij. Tōmak ej kōṃṃan bwe pein Anij en jerbal. Ak pere ej dāpij pein Anij. Kwōj ke wonder ejjeḷọk men ej waḷọk ñan eok? Kōnke pere. Epeter eṇ bwe kōjeañ en eṃṃaan ro tōl baaṃle ko ad ilo wāween eo Anij ekōṇaan. Wōn eṃṃaan in tōmak? Eṃṃaan in lōke. Emaroñ ejjeḷọk kobban bōjọk ṇe aṃ. Ak epād Anij eo an kiiñ in universe. Anij eo an men otemjej. Anij eo an silver im an gold. Emaroñ jab wōr kobban account eṇ aṃ ilo bank. Ak kaṃṃoolol Anij bwe mour ṇe aṃ eobrak kōn Anij. Kwōjeraaṃṃan. Kwe in eṃṃan. Kwōjokne jān eṃṃaan eo eḷap ṃani ko an im ej ikkure kōn jāān ko an. Kwōjeraaṃṃan. Ewōr jete eṃṃaan ej lōke en ba amen. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Men eo kein karuo, etiljek an katakin kōn naan eo. Naan eo eṃṃakijkij tata an kōjerbal ilowaan kapijuknen ej naan in Anij. Juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij ej aikuj in kōṃṃan bwe Baibōḷ eo en emejaja ilowaan ṃweo iṃōn. Ewōr jete tōmak en ba amen. Kwe eo kwōj aikuj in eḷḷọke Baibōḷ eo aṃ im jiroñ kōrā eo ippaṃ im ajri ro nejiṃ bwe ren bar kōpeḷḷọk Baibōḷ ko aer. Katakin er ilo naan ko an Anij. Kwaḷọk naan in Anij ñan er. Āinwōt juon eo ej represent e Anij. Kwōlo Anij enaaj ṃōṇōṇō ippaṃ. Enaaj lo mour ṇe aṃ. Ewi juon bar men eṃṃanḷọk bwe kwōn katakin baaṃle eo aṃ? Rainin kōjeañ ej lo bwijin baaṃle, even Christian family. Ak rej kalooj ajri ro nejier pija in bani. Pija in ta? Pija ko etto me an ajri me emejḷọk in kalooj er. Why not naan in Anij? Etke naan in Anij eban men eo jej katakin e? Kwōlo ri-Israel ro rekar jeraaṃṃan. Ej armej ro rekar jenolọk im jeraaṃṃan tata ioon laḷ in ilo iien eo Anij ear kōjerbal er. Kwōjeḷā etke? Katak ko an ro jemeer ej kōn naan in Anij. Raar lukkuun katakin family ko aer naan in Anij. Ilo aer rujlọk, ilo aer kiki, rej katakin family ko aer. Im family ko aer rejeraaṃṃan im reinjuonḷọk jān aolep family ko ilo mour in. Ñe kwōnaaj katak kōn Israel make, armej ro rāejmour tata, armej ro raar jeraaṃṃan tata, armej ro rekar anjọ tata, ej ri-Israel ro. Kwōjeḷā ta men in ittino eo? Naan in Anij. Kōjeañ en jab joḷọk naan in Anij jān naan kapijuknen kein. Kōjeañ emaroñ ba eṃṃan, ak ilo Jetōb ke kōjeañ lukkuun kabūroṃōje Anij. Kōjeañ emaroñ ba eṃṃan, jemaroñ ettōñdikdik ak kwōlo Anij ejjab ṃōṇōṇō. Bwe kōnke jejjab kwaḷọk kadkadin ñan baaṃle eo ad. Kōṇaan eo an Anij in bwe kapijuknen eo aṃ, kwe kab ajri ro nejiṃ kōrā ippaṃ, ren jeḷā kōn naan eo. Katakin kōn naan eo ej ilo tebōḷ in ṃōñā ko. Ilo trip ko kwōj kōṃṃane ilowaan iaḷ ko. Ioon bed eo ñe kwōj kiki. Āinwōt an naan in Anij ba. Jabōn Kōnnaan 22 kab 6 eoon ej ba, katakin juon ajri ilo iaḷ eo en etal ie. Kōnke ñe erūtto eban meḷọkḷọk. Ej kōṃṃane men in aolep raan, ekijenmej im etiljek an kōṃṃane. Kajjitōk eo in, ta eo kwōj kaorōke ilo būruōṃ naaj bōk jikin ilo mour ṇe aṃ? Ta eo kwōj kautiej ilo būruōṃ enaaj bōk jikin ilo mour an ro nejiṃ? Eḷaññe kwōj kaorōk ikkure, ajri ro nejiṃ renaaj bōdañ eok kukure. Eḷaññe kwōnaaj juon eo eḷap an bwebwenato, ajri ro nejiṃ relukkuun jeḷā bwebwenato. Ewōr juon baaṃle, juon kōrā, iban ba etan bwe koṃ naaj kinaaki. Ak Kōnke kadkadin mour eo an etto ko. Kwōdeḷọk itōn kadkadḷọk aṃ naan eban. Ejjeḷọk iien leleḷọk naan bwe an wōt naan ko ḷọk im emaat conversation eṇ. Im ledik eo nejin eḷak itok, eḷak bar bwebwenato ippān ajri ro, an wōt bar naan eṇ. Naan ko rej an bar. Ebōdañ jinen. Ekwe. Ta eo kwōj kaorōke ilo būruōṃ, enaaj waḷọk ak bōk jikin ilo mour an ajri ro nejūṃ. Ewōr jete ej errā in ba amen? Ewōr jete ej errā in ba amen? Kwōlo eṃṃaan ro roñjake. Ñe kwōnaaj jekkutkut in bar jar ke, kapijuknen eo aṃ enaaj bar jekkutkut in jar. Ñe kwōban kōṃṃan nukun, baaṃle eo aṃ eban jeḷā nukun. Amen. Ñe kwōban riit, baaṃle eo aṃ eban jeḷā riit. Kōnke rejjab lo ippaṃ. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ewōr jete eṃṃaan ej iọkwe Irooj en ba amen? Kein kajilu, ej kōjeraaṃṃan im ej kapene. Ilo Luk 15 jebta kab 20 eoon ej ba naan kein. Inaaj bōk phrase eṇ me kōn bwebwenato kōn jemān ak nejin eo ejerwaan. Ej ba ak ke ettoḷọk wōt, kōnono kōn nejin eo ejerwaan. Ālikin an kar spend time im waste iien ko an im have good time. An jepḷaaktok ñan jemān ej ba, ak ke ej ettoḷọk wōt, jemān ej kile e im tūriaṃokake im ettōr im buñ ioon kōnwaan im mejān maike. Kwōlo jeraaṃṃan eo nejin eo ejerwaan ekar bōke ilo iien in, ekar itok jān jemān. Jemān eo ekar kōjeraaṃṃane. Even mekarta ekar ettoḷọk im ri bwe būruon jemān. Ak ke ej jepḷaaktok, ejja jemān wōt eo ekar iọkwe e, ej pād wōt im iọkwe e. Im ekar waḷọk ilo iien in, e eo ekar kōjeraaṃṃan nejin ke ear jepḷaaktok. Kwōlo eṃṃaan ro, en pidodo aṃ jeorḷọk an armej bōd. Ñe ewōr eṇ ear bōnna eok ke en ṃōkaj aṃ joḷọk bōd. Jab dāpij bōd. Jab eṃṃaan in dāpij bōd. Bwe ejjab eṃṃan. Jemej juon baaṃle, kōḷmānḷọkjeṇ kōn, emaroñ kar nana an mour. Emaroñ kar rup būruon bwe ḷein nejin ekar ettoḷọk. Ak ke ej jepḷaaktok ālikin an enjoy mour, jemān emaroñ kar jidikḷọk jāne. Emaroñ kar kaje, emaroñ kar kalbuuji, emaroñ kar kūr bwe ren ekajete. Ilōñin aolep men jemān ekar kāālōt bwe en iọkwe im kōjeraaṃṃane. Ewōr jete eṃṃaan enaaj kōṃṃan āindein ñe ro nejin rej kōṃṃan bōnna e, epojak in kōjeraaṃṃan er? Epojak in jeorḷọk aer bōd? Epojak in kōṃṃan bwe aolep decision ko ej kōṃṃani kōn er en pen, ejjeḷọk oktakin? Jemān eo ejeḷā Anij ej kōnono kōjeraaṃṃan ioon ajri ro nejin. Ejjab kajiṃwe wōt er, ak ej barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Āinwōt juon jemān ḷeo ekar jerwaan, ekar ettōrḷọk im kōjeraaṃṃane ijellọkin bwe en kar pād wōt im amen jook eo. Ekar jab. Naan in kapen ko an jemān eo ejeḷā Anij enaaj jekōṇa ḷōmān mour eo an, kapijuknen eo an. Juon eo ejeḷā Anij, e eo enaaj kaalikkar kain family rot eo an. Amen? Eḷaññe etūriaṃo, baaṃle eo an enaaj tūriaṃo. Eḷaññe ejouj, baaṃle eo an enaaj barāinwōt jouj. Eḷaññe ej juon eo epidodo ṃweien ñan kōjeraaṃṃan ro jet, ajri ro nejin im kōrā ippān renaaj bar pidodo aer aje men ko ṃweien. Amen? Āindein, eṃṃaan eo ejeḷā Anij. Ejeḷā ke e eo ej kōjeraaṃṃan im e eo ej kapene. Eṃṃaan ro, ejjeḷọk enaaj bōk eddo eo aṃ. Kwe eo bar juon alen Anij ekar kāālōt eok. Ṃokta jān ḷoktak im foundation ko an mour in, Anij ekar lo eok, ekar lo ke kwōnaaj pālek juon kōrā eṃṃan im enaaj wōr ro nejimiro ippān doon, im ekar likūt eddo in ioon aerōm. Amen. Kwōjeraaṃṃan. Kwōjeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Men eo kein kāmen, ej kake im kōjparok. Ilo 1 Timote 5 jebta kab 8 eoon ej ba naan kein, ak eḷaññe jabdewōt ejjab kabwe aikuj ko an ro nukun, Im eḷapḷọk ro ilowaan ṃweo eo iṃōn meḷeḷein family eo an, ear kariab an tōmak im ej nanaḷọk jān ri jab tōmak. Wow. Amen. Lale naan ṇe, ej kake im ej kōjparoke. Im kake in ej kōnono kake ke ej itok ilo ruo ṃweeñan ko. Roñjake. Nōṃba 1, ej juon ri kake im ri kōjparok ilo mour in kanniōk. Kein karuo, ej ri kake im ri kōjparok ilo mour in jetōb. Amen. Kwe eo kwōj jab physically lead wōt, ak kwōj barāinwōt spiritually lead family eo aṃ. Amen. Amen. Āinwōt koṃ naaj kikiḷọk. Eṃṃan, kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Eṃṃan naan ṇe. Jemān eo ejeḷā Anij ej kake im ej kōjparok kapijuknen eo an ioon ta eo eṃōj an Anij likūt ioon aeran. Eo ej āinwōt juon ruwaj, juon ri bar. Amen. Juon ri bar eo eban abandon e position eo an. Ewōr naan term rej kōjerbale ba, eban abandon e post eo an. Kwōlo elōñ eṃṃaan rej ṃōṃan aer tōl family ko aer ḷak ioon men ko reppen roko. Rainin rej jako jān family ko aer. Jet ro rej eñjake ko aer im rej ba naan in, o, ekwe ke kōnke iien ko jaar ṃōrā, jaar lukkuun iọkwe doon im eñjake ko aer eṃṃan ak kōnke jej rūtto kiiō, elōñ nejid, āinwōt ein juon kōṇaan kein ad, eṃōj unin ad divorce in, unin ad jepel, kōnke ein juon ad eñjake kiiō. Kwōlo, ejjeḷọk eñjake ilo jerbal, ilo mour in pālele. Mour in pālele ejjab kōn eñjake ko ad. Eḷapḷọk jān eñjake ko ad, ej kōn commitment eo ad ñan doon. Amen? Anij ejjab kōṇaan bwe en wōr jepel. Kwōlo jepel ej bōktok jerata im bōktok ajḷọk ñan ajri ro nejid. Amen? Im eñin men eo Baibōḷ ej ba, a eḷaññe jabdewōt eo ejjab kabwe aikuj ko an ro nukun, im eḷapḷọk ro ilowaan ṃweo iṃōn, ear kariab an tōmak im enanaḷọk jān ri jab tōmak. Kwōj ke kake baaṃle an ro nukuṃ? Kwōj ke kake baaṃle eo an, kake an family eo aṃ? Ekwe ñe kwōj jab kōṃṃane men kein ak kwōj juon ri Kristian eṃṃaan, lale ta ṇe Baibōḷ ej ba. Kwōj jab eṃṃanḷọk jān ri jerọwiwi. Amen. Ewōr aikuj an baaṃle eo leḷọk. Im kwōj jab leḷọk wōt ilo men ko an kanniōk, bar leḷọk ilo men ko an Jetōb. Amen. Aikuj in wōr spiritual leader ilowaan kapijuknen ko ad. Ejjab physical leader wōt, ak spiritual leader. Kwe eo. Ejjab ajri eo nejiṃ, ejjab ṃaanje eo nejiṃ, ejjab brother eo ej jokwe ippaṃ. Kwe. Kwe aṃ eddo. Ewōr jete ej errā in ba amen? Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Kakōḷḷe eo āliktata, ej jar im ej etetal ilo Jetōb. Jar im etetal ilo Jetōb. Ewōr juon men Jisōs eṃṃan ekar ba ilo jebta in ilo 11, Luk 11 jebta kab 13 eoon. Ej ba ta, ejāmin ḷap an Jememi ilañ letok ak leḷọk Jetōb Kwōjarjar ñan ro otemjej rej kajjitōk ippān ke? Eḷapḷọk jān men otemjej, aolep baba rej aikuji obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kwōlo ta obrak an Jetōb Kwōjarjar? Koṃ jab ilbōk ñe inaaj laṃōj. Inaaj laṃōj āinwōt aḷapi. Kajoor! Ñe epād Jetōb Kwōjarjar, epād kajoor! Eban wōr pikōt. Eban wōr ṃasno. Enaaj wōr kajoor ilowaan kapijuknen. Kōnke eṃṃaan eo ejeḷā Anij ej etetal ilo Jetōb. Āinwōt an Anij kōṇaan bwe en etetal ilo Jetōb. Ejjab juon eṃṃaan pata. Lukkuun keiōn eṃṃaan. Bwe kōnke ejeḷā Anij. Im ej etetal ilo men ko an Jetōb. Eban tōl kapijuknen eo an kōn e make. Enaaj atartar ioon kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Āinwōt aō ba, ñe kwō kōṇaan bwe kwōn tōl baaṃle eo aṃ ilo juon wāween eo ekajoor ke, Kwōj aikuji Jetōb Kwōjarjar. Ñe kwō kōṇaan lo supernatural kajoor eo an Anij ilo family eo aṃ, kwōj aikuj Jetōb in Anij. Kwōj aikuji tōl an Jetōb. Bwe tōl an Jetōb ekajoor. Amen. Ejjab ṃōjṇọ. Im Baibōḷ ej ba, ro Jetōb in Anij ej tōl er, erro rej nejin Anij. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Amen. Hallelujah. Eṃṃaan ro, kōjeañ ej aikuji Jetōb in Anij. Ebwe ṇe ad atartar ioon jerbal im men ko jejeḷā kaki. Kaṃṃoolol Anij kōn men kein. Eḷapḷọk ad rely ioon Holy Spirit. Kōnke Jetōb in Anij enaaj kakajoor eok ilo aṃ eddoiki baaṃle eo aṃ. Kwōlo ta eo enaaj waḷọk ilowaan kapijuknen eo aṃ? Kōjeañ ar roñjake ta eo? Kajoor. Eban wōr ṃōjṇọ. Eban wōr rūtto koṃ ḷamōj kōṃṃōjṇọṇọ. Kwōban juon eddodo ñan kōrā ippaṃ. Kwōnaaj juon eo ekajoor. Kōrā ippaṃ ej reiwōj ñan eok. Ajri ro nejiṃ rejeḷā ke rej pād iuṃwin umbrella in kajoor eo ej libobo ilo mour eo aṃ. Wow. Ta eo ejjab eñin men eo jekōṇaan ke? Eñin men eo ikōṇaan. Ej aiki mour eo an bwe en atartar ioon Anij kōn mour in jar eo an, kōn kapijuknen eo an. Eṃṃaan ro, aikuj wōr iien kwōj jar kōn kapijuknen eo aṃ. Ij jab ba jar ippān partner eo aṃ. Ij kōnono kōn kwe make. Kōjenoḷọk juon iien in aṃ jar kōn kapijuknen eo aṃ. Kwōlo ke elōñ men ko ri-kōjdat eo ej kajjioñ in bōktok ñan mour in pālele eo aṃ. Jeṃdoon aṃ ippān ajri ro im ej attack eok. Aolep men kein rej itok jān ri nana eo. Eo solution eo, etetal ilo Jetōb. Ekōjkan aō etetal ilo Jetōb rikaki? Jar. Jar. Simple. Ejjab difficult. Simple. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jar elukkuun men in kōjeraaṃṃan. Jabdewōt iien kwōnaaj kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en welcome ñan mour eo aṃ, kwōnaaj juon eo ej aware bwe en jar iien otemjej kōn ajri ro nejin im kōn kōrā eo ippān. Kwōnaaj lo an baaṃle eo, kwōnaaj lo an kapijuknen eo aṃ romaak. Aolep iien rej itok ñan kapijuknen aṃ renaaj eñjake kōjeraaṃṃan eo ie. Amen. Kwō kōṇaan ke kain kapijuknen rot in, armej reḷọk itok rej eñjake kōjeraaṃṃan. Amen. Rej jab bōk wōt kōjeraaṃṃan ilo ṃōñā ioon tebōḷ ak ilo Jetōb eḷapḷọk rej jeraaṃṃan. Eñin ke kapijuknen eo kwōj oñ kake. Kajjitōk bwe Jetōb in Anij en kobrak eok. Eḷapḷọk jar. Jar kōn family eo aṃ. Ejjeḷọk juon enaaj jar kōn family eo aṃ eḷapḷọk jān kwe. Rikaki rein rej jar. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein ad im tikōn rein, ritōl rein ad. Ak kwōlo, kwe eo kwōj jar kōn family eo aṃ. Ikar ba ekeḷọk. Juon eṃṃaan eo ejeḷā Anij ke ej āinwōt juon ruwaj, juon ri-bar. Ñe enaaj āinwōt juon security. Ñe kwōnaaj etal jān ijo kwōj lale, enaaj lōñ renaaj itok im kọkkure. Ewōr jet ej tōmak? Ewōr juon nukuṃro ṃaṃa, Rudrik. Ejako, juon tikōn. Ekar etal im kajjitōk bwe en security. Im raar leḷọk bwe en lale open ilo Teḷap. Kwōjeḷā ijeṇ me rekōn bōktok tiṃa kaṇ bwe ren ekto waini, ekwe ijeṇ. Im ijellọkin bwe en pād wōt ilo position eo an, ebuñ. Ekar etal im ḷọk ṃaan obo eo, jijetḷọk im leleḷọk neen im kōlladikdik ilo kōto eo. Im ej kōnke erūtñal, ewōtlọk. Wōtlọk im tutu. Ke ej wanlōñtak ippān an bọọj eo an jeortok kōn wa eo an. Eloe, eba, kwōj jar rọọl. Bwe eṃōj an abandon e post eo an. Kwōlo elōñ eṃṃaan relukkuun careless. Reḷak careless ke epidodo an Setan attack e kōrā ippāer im ajri ro nejier. Unin an wōr jorrāān ñan baaṃle eo aṃ kōnke eṃōj aṃ leave post eo aṃ. Eṃōj aṃ etal jeḷmān ijo Anij ekar likūt eok bwe kwōn pād ie. Ijellọkin bwe kwōn kar tiljek im pād ie, kwō ṃōkadkad. Kwō kōṇaan wōt enjoy ta ko kwō kōṇaan. Ḷōmṇak wōt kōn kwe, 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 kwe. Im ejjeḷọk baaṃle eo aṃ. Eṃṃaan ro, etōreen pād wōt dāpdep ilo post ko ad. Etōreen jar kōn baaṃle ko ad. Etōreen jar aolep raan kōn baaṃle ko ad. Jar kōn kōrā ippaṃ, jar kōn ajri ro nejiṃ, jar kōn men ko ṃweiōṃ, bwe Anij en kōjparok koṃ. Amen. Eḷaññe kwōmaroñ in tiljek in kōṃṃane men ko an mour in, ekōjkan aṃ aikuj bwe kwōn kōṃṃane men ko ilo Jetōb? Amen. Im elukkuun men in aikuj eḷapḷọk jān men ko an kanniōk. Kwōlo men ko kwōj kōṃṃane ilo mour in rej temporary. Im iṃōṇōṇō in ba naan in. Kwōlo job ṇe aṃ temporary. Reban pād ñan indeeo. Ḷōmṇak kōn kōrā ṇe ippaṃ im ajri raṇe nejiṃ. Jar kōn er bwe renaaj pād ñan indeeo. Im indeeo aer rej bar pedped ioon mour ṇe aṃ. Ñe kwōban jar kōn er, renaaj jorrāān. Lale bwe ri nana eo ejeḷā jerbal eo an in itok bwe en kọọt im ṃan im kọkkure. Amen. Amen. Eṃṃaan ro, enaaj ḷapḷọk ad kōṃṃane ijo eṃṃan. Amen. Enaaj ḷapḷọk ad pukot Jetōb Kwōjarjar. Amen. Enaaj ḷapḷọk ad jar. Amen. Āinwōt an bok in Jerbal 1 kab 8 eoon ej ba naan kein. Ak koṃ naaj bōk maroñ ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok ioomi. Amen. Joñan ad kajoor, jeban bar luuj. Jeban bar jorrāān im jeddam jān ri nana eo. Amen. Kōjeañ bōjrak bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kajjitōk eo eṃṃan in. Ij kōnono ñan eṃṃaan rein kab jabdewōt eṃṃaan ro repojak bwe ren baba. Kwōlo Anij ke ej ba, emaroñ in erom jemān ro ejjeḷọk jemeir. Maroñ lōñ rekar dik im rūttoḷọk ejjeḷọk jemeir. Ak bōlen jemeir ekar jako wōt ke rej ajri. Kwaar jeḷā ke Anij ekōṇaan bwe en jeṃaṃ. Ekōṇaan bwe en juon eo kwōj lōke e. Ilo Sam 68 kab 5 eoon ej ba naan kein. Ej ba, jemān ro ejjeḷọk jemeir, riaakājet an ro ejjeḷọk ejako ḷeo pāleir. E Anij ilo iṃōn kwōjarjar. Jemān ro ejjeḷọk jemeir. Pālle ṇe ej ba, Father to the fatherless. Anij eṃṃanḷọk an lale kōj. Ñe ro jemed ilañ rej likjab jān kōj, im renaaj likjab jān kōj. Ekwe, Anij eban likjab. Jet bōlen ilowaan ṃwiin ijaje wōn, rej ineek kinej ko etto, kinej ko an mour eo etto jān jemeir. Im rej pād ijin im ekinejnej mour ko aer jān wāween an kar jemeir lale er im kajjioñ in lale er. Ak kōtḷọk ṃōk ij ba ñan eok, Anij ekōṇaan step in ilo mour ṇe aṃ. Anij ekōṇaan bōk buktōn ne in deḷọñe būruōṃ rainin im kāājmour eok jān aolep kinej kein im kitimi eok jān kinej kein im kōṃṃan bwe en erom juon jeṃaṃ eo etiljek. Ejjab men in wōt. Ak Anij epojak in ruṃwiḷọk aolep men ko jej lokjak kaki. Ej ba naan kein ilo Malakai 4 jebta kab 6 eoon ej ba, innām enaaj ukōt būruon ro jemeir ñan ro nejier, im būruon nejier ñan ro jemeir. Eḷaññe ewōr relationship ekar nana ikōtaṃ im jeṃaṃ, ak bōlen jemeir ñan ro nejier, Anij ej ba enaaj restore e. Anij enaaj bar kakāāle. Im eñin jerbal eo an Anij. Jerbal in kakāāl ej itok jān Anij. Kajjitōk eo in rainin eṃṃaan ro ṃōtta bwe kōjeañ en mour kōn naan in. Kōjeañ en jeṃḷaak im nuuj ko jen roñ kōn doon kake ke kapijuknen ko ad eobrak kōn Anij. Eobrak kōn men ko an Anij. Jen ḷọk roñtok ekkutkut nukun, ekkutkut kōnono naan in Anij, ekkutkut an ajri ro lali men ko reṃṃan an Jetōb. Lale ta ko kwōj likūt ilo kapijuknen eo aṃ. Men eo kwōj likūti ñan family eo aṃ renaaj ṃōñāiki. Ñe kwōpej men ko kwōnaaj likūti, renaaj bar ṃōñāiki. Ñe eṃṃan aṃ naajdik baaṃle eo aṃ, enaaj ājmour baaṃle eo aṃ. Ij jab kōnono kōn ājmour ilo ṃōñā ko an kanniōk. Ij kōnono kōn men ko an Jetōb. Kwōlo enanaḷọk nañinmej ilo jetōb jān nañinmej ilo ānbwin. Ekanooj in nana. Kōn men in kōjeraaṃṃan, kōnono kōn naan in mour ñan baaṃle eo aṃ ilo aṃ kōjeraaṃṃan er. Katakin er tōl ilo nukun ilo kajjojo raan, im kwe eo kwōn ṃoktata kōpeḷḷọk Baibōḷ eo. Im kajjitōk bwe ro jet ilo kapijuknen eo aṃ ren barāinwōt kōpeḷḷọk Baibōḷ ko aer. Jab men in wōt, likūt peiṃ ioon baaṃle eo aṃ im jar kōn kajjojo iaer ilo aṃ likūt peiṃ ioer. Jar kōn barāinwōt kapijuknen eo aṃ, itoitak ilowaan ṃweo iṃōṃ im prayer walk. Im jar ilowaan kapijuknen eo aṃ. Jar ilowaan kitchen eo aṃ. Ekkā aō kijen kōṃṃane ñe baaṃle eo aō ej kiki jān ña? Jabdewōt iien ṃokta jān aō kiki, iaikuj bwe ña in jar kōn kapijuknen eo aō. Bwe jidik iien etal lowaan kitchen eo, lowaan living room eo, itok ñan lowaan room ko. Jet iien ajri raṇ nejid rej bar eñjake, rej ba, Baba, ejjab eṃṃan aṃ kiki. Im iaikuj, ij roñ men kein im iaikuj jar kōn er. Im elōñ kapijuknen ke koṃeañ ej bar ioon men kein. Wōn enaaj jar ñe kwōj jab kwe? Im āliktata kwōn kōkāāl. Bwebwenato kake, kōkāāl jeṃdoon ko aṃ raan otemjej ñe ewōr kain ṇe liṃaajṇoṇo ilo jeṃdoon ko aṃ ilo kapijuknen. Jab dāpij bōd, āinwōt aō kar ba, en pidodo aṃ jeorḷọk bōd. Forgive. Amen. Jeorḷọk bōd ṇae ro raar bōd ṇae eok. Elōñ armej, kōjeañ ri Ṃajeḷ kiiō, kōjeañ maroñ enjoy jān ri pālle, ak kwōlo kōjeañ ri Ṃajeḷ, ebwijin rej jokwe ilowaan kapijuknen ad. Im kwe eo kwōj responsible e lowaan kapijuknen eo aṃ. Amen. Jab kōtḷọk bwe tepiḷ en ṃōṇ eok. Jab kōtḷọk bwe tepiḷ en lukwōj kōnwaan family eo aṃ. Kajjioñ in kọkkure. Ikōṇaan kōṃṃane kūr in lokatok in aō kiiō. Itok ñan Jemed ilañ. Bwe kwōj juon eo kwōj pepe kiiō bwe kwōn kōṃṃane, ak bōlen elōñ ḷōmṇak ko ilo būruōṃ, elōñ men ko kwōj eddo kaki ilo mour in. Ak jar eo aō in ilo aō kōpeḷḷọk ijin iṃaan ak lokatok in ñan jabdewōt eo ekar itok im kobatok im ewōr men kein ilo mour eo aṃ. Kūr eo in bwe kwōn wūjlepḷọk mour eo aṃ, meḷeḷe leḷọk aolepen pepe in mour eo aṃ ñan Kraist. Kein karuo, itok im obrak. Kwōmaroñ in experience obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien eo kwōj ukeḷọk barāinwōt. Im āliktata, ikōṇaan bar include ilo altar call in. Eḷaññe kwe eo im kwōj juon eo ej aikuj kaājmour ilo ānbwin ak ilo jetōb, aolepen men kein jimor. Ak ikōṇaan ba ñan eok ke lokatok in epeḷḷọk ñan jabdewōt. Im ṃokta jān aō kajjitōk bwe kwōn itok im wōnṃaantak, ikōṇaan ba naan kein im relukkuun eṃṃan naan in kōjeraaṃṃan kein an Anij im rej itok ilo bok in Bōnbōn 6 jebta kab 24 ñan 26 eoon. Lale ṃōk naan in kōjeraaṃṃan kaṇe. Meñe naan in kōjeraaṃṃan ko ikōṇaan barāinwōt likūt ippān kajjojo eṃṃaan rein ṃōtta ilo jerbal in an Irooj im ro me rej ilju im jekḷaj naaj erom juon baba. Im eḷaptata juon eo me ekōṇaan bwe en eñjake iọkwe in an Jemed ilañ. Bōnbōn 6 jebta kab 24 kab 26 eoon ej ba naan kein: Jeova en kōjeraaṃṃan eok im kōjparok eok. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in. Koṃṃool kōn juon naan eṃṃan kōm ar roñjake. Kōm jeḷā ke kwe eo kwōj kōnono kōm iṃaan mejaṃ. Kwōj ba bwe kōmin kōnono men in letok eo ilo mour kein am. Kwōj barāinwōt jiroñ kōm ilo naan ko aṃ bwe kōmin keememej ijo kōm ar likjab ie im ukeḷọk im bar jepḷaaktok ñan iọkwe eo kōm ar bōke ṃokta. Im eñin jar eo am Irooj. Ke kajju iaam kōm ar likjab, kōmin bar jepḷaaktok ñan ijo kōm ar ijjino ie, iturin debwāāl eo. Ijo kōmij bōk tūriaṃo im jouj im iọkwe eo aṃ ekar lutōk ioon Calvary. Ij jar Irooj bwe juon eo ekar kobatok iien in, eḷaptata juon eo ejjañin jeḷā im eñjake iọkwe eo aṃ. Jar eo aō in Irooj bwe en bar loe rainin. Jouj im tūriaṃo kōn er. Kōjeraaṃṃan aolepen baaṃle kein. Kōjeraaṃṃan aolepen eṃṃaan rein. Jema ilañ, jar eo aō in kōn eṃṃaan rein. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Jen jutak ippān doon. Bar juon alen, eḷaññe kwe eo ilowaan music rein wōnṃaanḷọk wōt ilo minit in āliktata, enaaj juon men ebōd eḷaññe jenaaj kiil iien in kōṃṃan program, ak jej baj kōṃṃan ukeḷọk. Ilo ukeḷọk ej meḷeḷein ukōt ko jān mour ṇe aṃ. Eḷaññe kwō kar jibadekḷọk, kaiokḷọk mijindeio, ekwe juon in iien eṃṃan ñan ukōt ko jān mour ṇe aṃ. Ijeḷā ke kwō jab kōṇaan ilọk ñan mijindeio. Barāinwōt Anij ejjab kōṇaan bwe kwōn etal ñan mijindeio. Kwōlo an armej ilọk ñan mijindeio ej itok jān kāālōt eo aer. Kwōj pād ijin kōnke kwō kar kāālōt bwe kwōn pād ijin. Ij bar kajjitōk bwe kwōn kōṃṃane kāālōt ṇe aṃ rainin. Wōn eo kwōn jerbal ñan e.